haciendo una canción con sonidos de plantas contra zombies. Bien, usaremos estos sonidos para el ritmo. Y hacemos un ritmo sabroso con ellos. Obviamente también usaremos sonidos de zombies. Usaremos el sonido de las monedas. Y haremos una melodía. Lo mismo con los soles. El loco Dave será nuestro rapero estrella. Por último ponemos un beat bien rapero. Un bajo bien potente. Y unos acordes. Una cosa aquí, otra cosa allá. Y finalmente, el resultado final. Dale play, maestro.